Mingh lorz mbopv. Mbopv yiem deix dorngx naaiv buatc fai? Mbopv hlo nyei. O, mbopv gox. Fiuv duqv taeqv aqv haic. Zaangc dauh, yie mangc zaangc ninh norm dorngx buonv, zuqc norm dorngx. Ga'sie, dongh baengh congx zaangc hnangv. Yaac daaih haih buonv deix mienh lorqc. Haih deix lorqc. Naaiv, gaax. Ni, ziex jienv naaic, jiex ndui bienx biauc hnangv aqv. Buonv nqorngv nor zuqc naaiv. Saa sorng buonv. Ga'sie. O, naaiv gengh hlo nyei niaa, mv zeiz mbopv dorn niaa. Dongh naaiv nor 10 dauh naaiv nyei mv dongz hnangv. Dongz. Ni mbopv aac. Henv henv mv baac maaih jienv mingh bieqc caeng aqv naaiv siaqv. Tiux, tiux mv taux ndau. Naaiv nor daaih njaapc daaih yie daaih mangc duqv buatc wuov. Se daaih mbopv naaiv nor. O, daaih mbopv nor daaih gengh gox deix nyei. Wuov longx deix oc. Ga'dueiv hiuang hiuang. Heuc daaih mbopv naaiv naaiv, gaux duqv nyiex nor. Daaih fiuv taeqv sin zinx nyaanh dongh naaiv. Mangc daaih nziex maaih 20 yotv mv baac oc. O, mv liuz laaix naaiv, nyiemc ndiev mv liuz. 50 yotv aqv. Haaix congx pong daaih wuov. O, ni, bueix jienv ndiev maengx mi'aqv. Jaax diuh hlaang ni bun meih wuov ni. Buonv congx buatc nyinh hnyaa hnyaa, mv zeiz hnyaa hnyaa loh. Naaiv nzauh haic. Yie naaic njang jiex hnangv. Ninh nziaamv mbietc jienv naaiv. O, naaiv. Two by two ni. O, ni. Duqv daaih loh. Naaiv, มือปืน naaiv. Haaix nor haiz sin zinx jiex naaiv hitv mv baac. Gaux aqv, zinx baaic aqv, bun horn wuov. Njiec naaiv jienv ndau, baav jienv deix njiec. Ziux nor fangx gaax. Mv buinx naaic mv ziux fangx naaic mv zeiz. Zeiz jienv naaic maah. Gorngv deix gouv gaax hnangv nor. Buatc hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor buatc hnangv nor buonv aqv. Hnangv nor huin meih. Cou mbeux daaih bieqc naaic mi'aqv oc. Se gaax. Hlo lorqc. Naaiv yie mbuo bieqc jienv four wheel. Ninh nyei four wheel aengx mv zoux gong nor gaax. Four wheel mv zoux gong nor, naaiv faaux dorngx loh. Seix dien mangc gaax maah. Tor dien mingh yie mangc gaax. Tor faaux ndau gaax. Naaic haaix nor, mv mingh aqv. Yietv ziux jienv liuz, nanv jienv naaic baeng aqv. Ziux jienv yietc bung duqv lorqc. Duqv hnangv nor baeng jienv mi'aqv. Se mangc gaax. Naaiv ninh gorngv tor faaux jienv maengx jauv naaiv. Se mangc gaax maah, yie ziux jienv mingh mangc gaax baeng duqv taux haaix maah. Maaih ziux qaqv se mangc gaax maah. Nanv jienv naaic jorng. O, henv deix niaa ni, yietc nzunc ndongc naaic i buo nzunc. Naaiv mui buin baac henv nyei lorqc, mv duqv daaih naaic ndiangx louh, baac baac jienv qiex maengx hnangv, daaih ndiangx naaiv ninh kungx baeng ganh ndiangx mingh hnangv. Hnangv nor. Nyanc njiec. Aengx baeng deix maah, aengx baeng deix taux qiex maengx maah, yie ziux jienv yaauc gau naaiv ga'sie. Naaiv ninh ga'hlen lorqc. Mui buin naaiv. Naaiv baeng i nzunc ndongc naaic maiv naaiv. Yie ziux jienv baeng deix maah. Zomv horpc taaih. Nanv jienv jorng maah, nanv jienv naaic, yietv daaih jienv ndau lengh. Faaux naaiv duqv naaiv, yie faaux naaiv mingh ninh gauh kuh naaiv maaih la'bieiv daaih jienv naaic gauh kuh lorqc. Gunv daaih jienv la'bieiv mingh, yie ziux jienv daaih, dangh yie daaih, dangh daaih tengx meih nyei. Daaih zuqc tengx meih loh, tengx jienv lorqc. Sorng i dauh jack lorqc. I dauh jack naaiv mv jaax. Dongh aqv. Yaac daaih gorx naaiv, bieqc jienv four wheel, faaux dorngx gaax maah. Nyanc njiec nor ninh gaax. Kei nyei naaiv siaa naaiv daaih zuqc mangc gaax haaix nor daav zeix nyei bung daaih mingh tengx daaih ninh. Daav mangc gaax haaix nor. Dorh faaux taux naaiv daaih loh. Mangc gaax waanc zanc haaix nor hitv naaiv. Kengx jangv mv maaih wuov leng nzengc aqv. Yie ndiev, ndiev naaiv horngz, i dauh jack ndiev, jack jienv daaih ga'naaiv faaux. Faaux taux naaiv daaih. O, zorqv hlaax nyei jiex torngx naaiv, 2 by 2 hnangv lorqc mv baac. Buonv njiec maengx, buonv faaux maengx siau, buatc mv maaih buonv. Ninh naaiv bieqc daaih buonv njaih, ninh mbuo backpack mv nyiex nyei, mbuo daaih haih paaix oc. Zuqc nyiex longx deix. Gorngv buatc njaih yiem ndiev mbaav naaic yie mv buonv aqv. O, gaax buonv. Buonv yiem jauv. Naaiv gengh kouv gaax. Nyanc njiec. Nyanc njiec, nyanc mv bieqc nyei. Ganh nziec lorqc naaiv. Zien-zien deix naaiv fai fiv siux. Naaiv yie gengh zoux naaiv hnangv janx naaiv, bou daaih an jienv mba'dauh yie ndaam jienv mingh div naaiv. Naaiv yie ndaam jienv mingh div, mv baac yie buatc wuov nziaamv camv hopv nyei. Mbuo maiv wuom nzauc sin oc. I dauh ga'naaiv zungv baeng dongz, duqv dongz. Yie naaiv about 300 pound ninh ndaam jienv naaiv yietc baeqv lengh deix hnangv. Se gaax, cingx yie mbuo tor gau hnangv nor naaiv. Taux yie mbuo campground aqv. Yie mbuo se ndongc ciouv se duqv dauh daaih ndau maaih jienv jorng nyei nor, mv nangc nzauh heix, lungh hmuangx lai nor gaux nyanc aqv. Ninh hitv yie mbuo zorng-mbenc zorqv njaih daaih paaix lorqc. Waac nziaamv gauh nzuqc meih hei loh, simv mangc gaax. Zorqv njiec lorqc, zorqv njiec lorqc, maux. I dauh, i dauh, i dauh. O, henv nyei niaa, cingx wuov ndiev gorngv henv naaic, buatc bungx jienv buatc mv bungx njiec niaa. Duqv njaih daaih. Mangc gaax, buonv njaih mienh nzunc naaiv, cingx wuov i dauh nzunc ninh ganh deix dauh dorh duqv lorqc. Hnangv nor, nzunc haiz สบาย สบาย. Taux ndau leiz daaih mbuo ndiux jienv naaic ndiangx, ndiangx faaux jienv naaic. Mv zuqc lorqc, mv mingh, mv mingh lorqc ndau. Ndiangx-nquaah ndau maengx ni zoih hlang daaih yie dapv jienv ndau ndiangx-nquaah liuz hingx faaux mingh duqv. Mv hiuv ni. Mv nangc duqv nor zoux maengx hlo deix diuh fai. Ninh mbuo naaiv paaix njaih. Ndopv naaiv, naaiv wuov ndopv naaiv cin liouh jienv jangv daaih orqc. Oix nzutv naaiv. Ni, longc dapv longx lunx nor. Mv zeiz daaih ninh za'gengh baeng faaux bun meih. O, deix gauh kuv jiex. Yie buatc janx seix mv baac yie mv zoux jiex. Mv ndutv hnangv, mv ndutv naaiv hiv laac. Naaiv ninh nyei zorqv hnangv nor zong naaiv, ndau wuov wuov deix orv mv guangc. Jangx nor hoc yie mbuo njiec qaqv baeng wuov nor hoc wuov mv gaengh duqv ziux. Baeng faaux guaax daaih easy nyei lorngx jienv. Naaiv cingx mbuo dorh backpack naaiv cingx mbuo paaix nor mv zuqc kouv, mv zuqc baeng faaux mv deix dorngx. O, cingx mbuo baeng wuov deix wuov nqanx wuov gengh se kouv. Ziangh dauh baeng aengx maaih zaux aengx maaih jorng. Gaatv cuotv dueiv daaih naaiv wuov daaih. Gaengh la'hopv naaiv gaatv cuotv dueiv daaih. Gaatv cuotv daaih daaih mbuo zorqv daaih zorpc jienv wuov zaux. Daaih hlo deix. Naaiv daaih jiex jaang naaiv ni. Yie zungv ga'dien biaux meih loh, yie zungv faaux jiex zorng oc. Faaux gau, buatc ndiangx-gorn nor, Mbopv nyei lorqc, yie zuqc aengx guaih daaih yie naaic zuov nor aac. Zuov gau ziouc haiz ba'guaqc ba'guaqc, dauh yietv mangc yie ziouc, wuov maaih jorng niaa naaic, yietv ziux, yietv bieqc nyei scope maiv zuqc waan mbiuz daaih baac ninh tengx duqv douc jauv wuov, ninh gan jienv duonx faaux aqv. Se gorngv buonv daic norm dorngx nor, nziex gauh kouv naaic nyei aqv. Mbuo mbuo aac. Naaiv gan dorh backpack, dorh backpack naaiv yaac easy lorqc. Wuov. หัวหน้า หัวหน้าทำอะไรวะ กินนะ ของแท้ กินแท้วะ Haaix zanc yaac naaic? Hov, naaic nyei ga'naaiv. Jaa-dui. Kungx gorngv jaa-dui naaic, mv gorngv njaih jaa-dui mbuo. O, yie naaic gorngv meih dorh nzuonx, maaih daaih zoux daaih ih zanc nzauh mv zuqc nzauh aqv. Nzauh maiv mueiz. Oi, haiz, show jienv, show jienv. ของแท้ mbuo. Oi. Naaic hnangv nor nyanc liuz tengx duqv hnyouv. Zuqc mborqv mun. Naaiv nzauh haaix njiec duqv jiex haic. Oi. Wuov, ninh gengh gorn loh. Laengz aqv. Ninh maiv daaih gorngv laengz nor. Meih ganh duqv nzengc lorqc. Meih ganh duqv nzengc. Mangc deix maah, butv deix mangc deix maah. ของแท้ แซ่บบ่ กินคือหยัง